UMphathiswa wezoMbane naMandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ubambe indibano noonondaba namhlanje ekuseni ukunika uhlaziyo ngomba womasipala abatyala i-Eskom. Okuza kweentsuku nje ezimbalwa emva kokuba iziko lombane i-Eskom ligrogrise ngokuphazamisa unikezelo lombane kumasipala Wase Goli ngenxa yetyala elingaphaya kweebhiliyoni ezine zeerandi. URamokgopa uthi kuqeshwe umlawuli ozakuncedisa ekusombululeni lo mba nosele ufikelele nasenkundleni. UMphathiswa wezoMbane naMandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ukhokhele indibano namajelo endaba ukunika inkcazelo embindini weendibano zakhe zothethathethwano noomasipala ukuze kuqwalaselwe umba wetyala oomasipala abalityala iqumrhu i-Eskom kunye neempembelelo kubonelelo lombane. Ngethuba lendibano umphathiswa uchaze ukusilela komasipala ukugcina izicwangciso zabo zokubhatala njengowona mqobo endleleni. Those who are not paying, so I'm talking about the poor, low-income households, so objectively are not able to pay. Those who are casualties of an economy that is underperforming, and those who choose, although they've got the means to pay, they choose not to prioritize payments to municipalities, are undermining the ability of municipalities to be able to meet their obligations in relation to the bulk supply. So the point I'm making is that it is important that as we resolve the Joburg challenge, we have an admission to make that all other municipalities are faced with the same situation. Kule ngxuba kaxaka kuhlelwe iinkqubo zophononongo eziza kunika umkhomba-ndlela. We have agreed that we are not restarting a process. A process has been unfolding, and we're able to identify a point of failure, and that's where we are going to start. What is that point of failure? Just we are agreeing that you need an independent technical assessment to reconcile and confirm the billing. The billing on the part of Eskom and what the city power claims on their version is the accurate billing. So we have agreed that independent in this instance is someone who doesn't have a current association with either party, in this instance Eskom or city power. And we have accepted that there are institutions in the state that have got that capacity, so we don't have to look outside the state. And we have agreed that we'll approach the South African National Energy Development Institute, in short SANEDI, and then we'll identify someone who's technically competent to be able to lead this assessment. Iziphumo zophononongo kulindeleke ukuba ziphume ngomhla wama-25 kule nyanga. Kwaye emva koko i-Eskom iza kunika inkcazelo koonondaba. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eBramfontein.